Tus tiaj hle mas ham tau nyiaj ntau os. Es me liaj tsis kam los koj tsis pom ua heev koj cas na. Npau taws kuv hais tias nws ua heev, kuv hais tias tsis ua heev. Kuv twb tsis thaij koj, koj cov tiaj li tom kuv nab ntsis koj tias kuv thaij. No mas dag li peb tus no muaj hluas, pem muaj hluas nraug tus ntej lug tsis xav tawm liab qab os. Tsis ua dag ntev ho. Es lub niam ntsia nws os, lub ntsia puag tim teb os. Koj yog no koj ntsia no me ntxhais. Tsis tau tso, nej no tau tas os. Kuv twb dag tas ne. Koj tseem muab kuv thaij, kuv tus mus thauj los thaij thiab mas ntshe koj kawg muab ua ib lub ntees kuv xwb. Tsis tiag, koj tsum dag thaij cov no kom yog los hawb pom lawv tias, o, kuv tus poj niam muaj peev xwm ua tau YouTube tiag lawm. Nej tsis ntshai kuv li, tau pom twb dag dej liab qab tas. Ntuj, tus xav txawj txawj rub koj mus liab qab mas twb zoo ntuj. Nco qab dub nciab no mas. Dag xwb puas yog, xav los, kuv xav.